Joto nai tongnai takhu mkhu mma mpha ano phi rao no skang tero khakchangmo hambai ma riphi ou. Khe chung khupo kta sisa khnalai ra na. Miya December salchima, bosi saisi noi, bosi kholpheh ni ma wo chini Bru manang wo keha Bru Literature Conference keha tong ou. Aboro wo organize khenai khe Bru Sahitya Academy bai Bru Literature Society rao tuithemo bai khe ye organize khelai ou. Khe boro khe bangma chini Bru ni houhgra kaham bangma bulsing ou, Mizoram ni, Assam ni, akhe Tripura ni, hing khe krung kmai kmai houhgra kaham kaham khe ongnai rao bangma aro panda wo bulsinglai ou. Khe panda khe dainchi saman ching yo dainbroi man jora tong ou. Khe boro wo kaukma kaham kaham, kaukma juda juda gbangma chálai ou. Khe aboro wo chini Kaubru kau no brekhe ye chung haba kari ye tuisa mehnai, brekhe recognize mehnai hingmo ma kau rao no tui ye kaukma salai ou. Khe aro wo delegate busingnai rao khe komthaoh wo pho brouh 200 ni sahka se ong nai. Khe abo dei khe ye brouh bangma phai ye bo panda sahama ni conference wo brouh bangma bulsing ye no choungmung kaham kaham bai khe ye chounglai ye, brekhe ye haba lanma rao no, buskang haba lanma rao no chounglai ou. Khe aro chini Bru jati ni tuiphang bangma Tripura ni ching yo pho no tuiphang Bru Sahitya Academy, Bru Literature Society, YBA, BSM, BSCO, abini Assam ching yo, akhe Mizoram ching yo bangma mthoh rao aro wo bulsing phai ou. Khe phai di taoh wo buskang wo brekhe haba lanma rao sasu chung no sakhouh ye khnarimo taoh wo chung khnalai na. Tini salchima December bosi saisi noi kholpheh noima wo Tripura, Mizoram, Assam wo tongnai Bru rao literature ni buzu no tui ye Bru Sahitya Academy Tripura bai Kaubru Literature Society, BCC, dei yo reing yagmo bai khe ye kaham ma khe chung moyol boi ni brouh kthumlaipai ye chini Kaubru literature no tre kchu wo tuisanai ni baoh panda wo Tripura government wo chini Central India wo recognition mainai ni baoh panda wo buktui di khe chung bahcha ye tanglai khe hamnai kaukti chung khnalai ha. Akhe chung bodei khe chini kaukti no chálai ye, tini joto Tripura wo, Mizoram wo, Assam wo tongnai Bru rao ni thing yo bo kautma no sakhlai ye ma khnari ou. Skang ching yo tangsa ye phainai Bru Sahitya Academy bo mthoh no no taoh wo jora wo joto Tripura wo, Mizoram wo, Assam wo tongnai Bru rao le chung khaphuh ye yachaoh ye lalai ha. Akhe bo bai no buskang wo chung joto khabaoh hala khe ye recognition mainai ni baoh panda wo samung tangphlaulai ye thanngnaima chung khaphoihlai ye ongprao ye yachaoh lalai ha. Akhe buskang wo tini yo se poila Bru Literature Conference hing ye chung kthumlai ye, bo taoh wo sakhouh khnarimo bthaima rao no chounglai ma tong mi ni baoh ye. Tini yo kta khe ye chung bo Bru Sahitya Academy ni baoh ye moyol moyol ni member kta chung saikhouh ye ma lalai ha, khrouh kholpheh ba brao ni mmung no ang taoh wo nrao ni thing yo khnari ya. Are ong khe skang wo tangsa bi phainai Bru Sahitya Academy ni executive body rao achouhlai ye, buskang ni baoh ye, bo chini Bru Sahitya Academy no tangphlau ye tuina thanngnai ni baoh panda wo brao chung joto ni baoh ye committee kta khathoihlaipai khe bahcha ye tanglai nai, chung joto no brao committee kta khalaimo ni buzu no pho sisrao ri nai. Akhe tini yo chung daingchi saman ching yo achouhlai ye, taoh sarui daingbroima chung phai souhphai ha, akhe taoh wo no chung bodei decision lalaipai ye, khakchang khusi buskang wo Bru ni kau no chu wo tuisa ni baoh panda wo, ongpraolai ye, ksoleh mani jora wo chung phai ye souhphailai mai ha. Abo ni baoh ye joto Bru dopha rao ni thing yo ang kauthai kchaih ni mchumo le, Kaubru no tuisa ni baoh panda wo, buskang wo, Bru Sahitya Academy ni deing yo, jeba choung thing yo, nangkhruh thing yo, soikha thing yo pho, aini kau sei hing ye nrao joto kha ri ye nangkhruh le naima ang nrao joto no kaba ou. Khakchang ha, aini kau no joto no khakchangmo yaphaih ye ro wo no mthaoh ha, khlum bai. Khe achu, bo Bru Sahitya Academy le, taoh wo buskang wo maja no sole first step skang lanai, Kaubru literature no. Bru Sahitya Academy rao poila step lanaima le, chini bo Kaubru no sorkar bai recognize khe ye chung pho maiphi naima, abo ni baoh panda wo se chung dai di do ye haba la ye tanglai naima zai ong tong ou. Being jati le, nainai sachouh wo pho no, brouh bangthai ya pho no recognize mai tha ou. Chini Bru le tma mi, chini Kaubru bo su, kau rangzag khe ye kau kamang tong le chung le, tma mi kau, chini Kaubru le asuh, taoh wo chung ye recognize mai ya khe tong. Abo chung no sa sa de khna. Bo ni kautma no sa ni thanng khe gbangma no sa nai tong ou. Ang khe chung boro wo jati manang wo chung apex body kroi ongmo bai society, chini society yo dal dal organization, BSCO, BSA, BCC, bodei khe no chung samung no cheng sai le tanglai ou. Abo khe jati no khohsoing ye, joto ongprao soing ye tangmaimo kroi ongmo bai. Akhe chini Tripura wo Kokborok bai Kaubru boro wo sisa krunglaimo tong ou. Abo bai khe ye chini slái yo sa jati kchu Kokborok community rao khe Bru community no brao ni community wo tuising naima brao ni choungmo rao tong ou. Abo ni baoh ye chung haba lai tang pho chung no brao tola wo noihkhlai tong ou. Bodei bai khe no chung tini jora wo recognition mai ya khe taoh wo bahcha ye phaing thoi ye tanglai ye ma tonglai mi sei. Khe khakchang ha, nini mung le tma phi khe? O, aini mung khe Dorendro, panji khe Meska, taoh wo khe, Christian ongphimo dei pastoral ministry yo ang tang tong ou. Dergang Baptist Association ni keha pastor, akhe taoh wo bo chini Christian rao ni baoh ye BCC, Bru Christian Council hing ye tong ou, abo council ni raisa naiha pho, raisa bu pho ang no ad hoc committee ni se president, akhe tini aini service pho no tre borsa khe ang pension thanngnaiha. Tini yo pho no ang BCC ni president bodei khe ye ang phi ye ma tong khou, bo joto le Isor ni asirbad hing ye ang yachaoh ye laja ou.